My people, I go do my topic tomorrow. Make una no vex. I just say make I just quick give updates. Okay, I promise before say I go come online around 8:30, but I go come tomorrow. Make una help me tell Tuare Monica make e leave my page alone. Come on here. Wetin you know, other people know am. Me, I go carry people like 20 people, 20 people wey I go open account for, wey I go give money to, both Nigeria, anywhere. But e dey flag your video if you no leave my page alone. No be you get Facebook, Monica Tuare. My page wey you flag yesterday, and they tell me who do am. If you know say no be you, yamwe bojo, but leave my page. I no wan make I do it, but from today, and from today, email ya gather ewo like 20 people. I no dey group, but I go use money take do group. I go use money take do group like 20 people wey dey go dey flag una video, I swear. Why una use the Facebook yare waye? Me won do no dey okay, no dey gallant. No ba ori me ki me komo. Me won do no di motor me no pay everything, no pay insurance, no pay everything. Ni me. Iye ga so an flag a video wene. A we are clear. Why where we dey do other people, people e dey pain. No be only me one dey complain. There are many people wey dey complain about you. I don't know why you love doing evil. I don't know why evil dey grow for your stomach. How can you be reporting a small page like this? How many people dey view am? How many people dey view this small page wey I just dey grow? Wey I just dey grow. E never reach 3 months. E never reach 3 months. How many people? How many people? Why evil dey grow for una belle? Why evil dey grow for una belle? Why una decide to dey do evil? Why? Why, Monica? You just decide to report my page, dey flag that video of yesterday. Edioni, Owiji we no, abi Owieru we no. You carry John matter now, dey talk about John matter. Eh? You carry John matter, dey talk about John matter. John na my friend. He wan go here, I wan carry anybody. You want to report my page with your group? I'm going to create group. I'm going to gather group with my money. Before I go spend 200,000 naira, I go gather group. Wey go see the flag on a page. Now you want progress for social media. Two of my page dey street of media now. I never fit use my hand take carry am. I never fit use my hand take carry am. Na very short one because I bin wan pass message to Winnie today, but na tomorrow now I go do am. Two of my pages wey big big page dey street. When I talk say Nancy report my page, na you fit come out, come insult yourself. Wey I never talk to you. I cannot do a topic of yesterday. Spend about 2 hours on my live video yesterday. And you gather your gang, go dey report my page. For what? For what? Wo nye Facebook here. A make no create Facebook wey dion. Or that for wey dion. Na small pikin na create Facebook. Don't dare me, oh. I dey do evil. No let me do evil as well. I go use my money take carry group. I go create group, WhatsApp group. Wa finish video, iya flag eh. Wa finish eh, iya flag eh. Iseti we. Iseti we. Evil is not good. I'm not born like that. I did not brought up to do evil. I get hot temper, but to do evil, I don't like it. Do you know how many family members I have on this, the whole Europe? Where I go call 20, they go answer me. Do you know how many members, family members wey I get for the whole Europe? Where they go use two fake account, they flag on a video. Do you know? Do you know? If me want do one, no be the ones wey dey Nigerians, wey be say I dey give money to dey feed. I go create account for them like 30. Imu go in account 200,000. Also, all my survey. Egumia wey Ivo, my sister. Stay your lane. You dey get many, many views. Only 1 second wey that one no reach you. You dey pack viewers. That one no reach you. You dey get followers. That one no reach you. You dey get many, many views wey dey watch you. That one no reach you. Wetin concern you concern small page wey just dey grow in every 3 months? Oma tu where has we here, we are as oma re nu where. Say, ah, this girl, two of her page just die. Okay, I dey grow this one come, you wan see touch am. You dey flag the video yesterday wey I do concerning John Osagie, concerning Winnie. So nobody have the right to speak or to talk on issue. Na only you wan have the right to talk on issue on this media. Abiwe, dobono biwe, dobono biwe, no na twela mogun. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Ivo good, my people. Ivo dey good. Una wey dey watch me so, if Ivo good, how can somebody spend 2 hours on a video and some group go dey report the video? So na so they dey post am, go dey do Ivo. Akwa dey ban emi down soon dawa. Wa where na winch na this. Meanwhile, na the Ivo wey na the group wey una go jam. I go go recruit people. Okay, I go recruit people wey go do my job for me. I go make it 200,000 naira. Me I recruit ewo. No go me I rip, no go me I flag a video wey. Well, you know say na you dey use Facebook take dey eat. Where? Na you dey use Facebook take dey eat. Were you dey Facebook ya pay go wa? Were you dey Facebook ya pay do wa cash? Na you dey use Facebook take dey buy house cash, buy motor cash, buy this cash. If they come dey flag your video, me go see how you want to do the whole thing cash. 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 Eh? Eh, madam cash. Small page like this. Small page like this. Now you come go dey toshy toshy. Small page go dey flag the video of yesterday. Gbogbo ye gbogbo na. Ugari azon, omari azen we. No be you get Facebook. No be you create Facebook. Wo nya Facebook yi. You are using people's time to shine. They carry people pages. They do what you want to do. Nobody dey drag a position for you. You are free to call yourself any names you want to call yourself. Now you get your mouth. Now you get your mouth. I gotta tell you right now. If you not leave my page, you will not say page me aye. One the mail your book and page me flag. It will me ya just watch. Make it here when I was see men, I see many men on me, no me Facebook. It be like 20. I'll come ask my family members wey dey abroad, Jonah. I'll come hide one wey dey Nigeria. I'll come go rent, Jonah. He has a 50. No, go me. He has a group like WhatsApp group. He has a WhatsApp group. Let me joke. Let me joke. Me yari waye. Wo joke we yari waye. Wo joke we yari waye. 50 people all in WhatsApp group here. Iya report piam piam piam. Every time where you, that time you hide go clear say, ah, the evil wey you do to somebody else is not good. It's not good. Now genocide matter now I talk about, no be your matter. Everybody have the right to talk about issue on media. Everyone have the rights. Everyone have the rights. You cannot stop no one to talk about issue. Everybody have their own idea. I get to put on issue. Leave my page. Leave this page. What's a page me I hear? Awe ginya, awe bad belle, awe evil people, evil doers people. Awe wunshisha, awe azamba zemi ni akawi gwe oke adie we bo. If you want me wa, awe Facebook do me well. But make una leave this small page wey I dey grow. How many followers I get? How many viewers dey view am? Wey you wan carry your winch enter, come dey flag the video for what? How dare you, born you? Wokpa, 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 mono ya gwa. Where people trying to respect themselves. People try not to do saga and respect the family. You want to push me to saga? No. Ime ya recruit ewu. Iya recruit ne. You go me and pay ya. Nya wey make dem dey do the job for me too. Make dem dey do the job for me too. I go use my money take, I go also use my money take recruit. Iya mwe bobu wa no ya no kaya report page anyway. The video wey I do yesterday. I fit go swear for una. Enough is enough for these evil people wey dey Edo Saba place. No be una get social media. No be una get am. Eyiru wa nya eh, eyiru wa nya eh. Na Mike na he get am. Mike no be Benin man, no be Igbo man, no be Yoruba man. Na white America. Na white America person na he get social media. Leave my page, you evil woman. Azama Zeni, Oso Omobabe. Esu no mama. Nwa ukwo no wia. Nwa ukwo. Leave my page. They carry my two page, my big page where I use my strength and blog is take out, take dey do. And now this one you want to put your hair and you claim say na you be, na you get all the followers and big viewers. And you are going to somebody wey dey get small small view. Can't you see say you are very, very evil and greedy human being? You are demonic. The evil men do live with them, not after them. Anyone wey dey do evil, if you no pay am, if God no punish you, your children go repeat, your children go reap am. Elegbe we evil no dey leave body. All of una wey dey report people pages, una go see how una life go be. 100 years is not forever. All of una wey dey report people pages, una go see how una life go be. 100 years is not forever. Una feel say una dey group, una dey winch group, take dey report people page, take dey flag people page. Una think say nobody see you guys, but God is watching you guys. You guys will pay. Wa pay yo. And in fact, wa pay yo. God will pay una back with this evil wey una dey do. God go pay una back for the evil wey be say una dey do. Una go see am. So my people, I no wan stay too long for this video because I have a visitor, because say I thought say I go come live, I go come online around 8:30. I say make I just quick pass this message. Say make I quick pass this message. Okay? So I don pass my message. If they can recruit, if they can recruit more than 50 people that will still do this evil as well. As long say una no go leave evil. Wa mi o. Eno kwa o debu wa hun. Ogun agbelu wa ne. Isango agbelu wa bai. Wa mi o. We fe nu ya report a page, report a video ni we no there. Wa mi o. Tu wa sun hu. Ogun agbelu wa. Wa zaga. Wa degi yeke. Wa mi o. Awu down. You can still say you just come dey intimidate people on the media. Why? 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 Everybody have been talking about this issue. It's not just only me. Everybody have the right to talk about issue wey enter media. And you cannot stop no one. You cannot stop no one for Christ's sake. You cannot. Okay? You cannot. And leave my page. Leave my page. I no dey, me, I no dey evil group for this Europe. I don't have evil friends, but I have family members who live in abroad. Na she report, na Monica. I have family members who live in abroad. That before I call 20, they go answer me. I have friends, more than 20, who have Facebook page. I have people back Nigeria who have Facebook page. The one wey dey abroad, Mexico, jo, iya ma re Facebook, iya ma report. My friends, Mexico, jo, ya tiyan baba baba ya suma. Well, my cousins, I have cousins. The one wey dey Nigeria, if you go, go, iya kan, pian, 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 pian. Ni kere, ni keze, 20,000. Oh, oh, my ro, where you? For what now? Why? Na you get Facebook? Era nya bi ju nya, eh? Egbe wo nya Facebook ya. Your boy page nare. Your boy page nare ko na Monica Atuare, your boy page nare. Na small page. Na small page. The page never grow. Na small page. Me, I fit do evil, but I don't like to do evil. But the way they push me now, I can do it. I can recruit. If you could recruit many, many people. No, can go me, you know, I flag the video way. Iya recruit ewo no bun. You cannot tell me who to support. I have my opinion. You don't tell me, you don't tell people how to put the opinion on the issue. Am I pure? Me, I fit dey open Facebook every day. Iya flag we. Me say, me dey like Facebook. Ni me re, who want the hungry? Omo wey hungry go dey beat for abroad. Thank God for that. Thank God for that. Because you know say you sabi call person papa and mama and children for this social media. Wo ti obo mo se. Na you dey curse person children pass. Na you sabi dey curse people mama pass and papa pass. That way, easy way man turn one, abi what? Guys, I'm coming. Let me go on. So my people, abeg, abeg, make una tell Atuare make e leave my page. Wagume inya no se page mi aye. Ibi agmo, wala wo wo. Watan Atuare Monica. No se page mi aye. I no give anybody frustration for this life. Now you dey come at least 10 times in a day for this social media. Nobody dey do evil for this media apart from you. Nobody dey recruit evil people apart from you. Nobody. Nobody. One show Africa, how you doing, my darling? Nobody. Eh? Remove your hand for evil. Why am you now? You guys should just do the report. If we, I dey busy, I get visitor now. Me, I go downstairs. Me, I recruit wo. As I said, I have family in this Europe. Even with America, even with Canada, even with Greece, even with Spain, even with Germany, even with Holland, even with Norway, even with Belgium, even with UK, even with, I have all over the country. Even when I will still go back. My friends, because I have friends. I have friends too. Before I go recruit one wey dey Nigeria, any me azigo na, any me arigo na. Because me na pikin wey if I ask, if I call for one, 10 go answer me. If I call one, 10 go answer me because he weigh me down. He my help wo. La wo wo. Your boy page re. Your boy page re. Leave my page. Stop flagging my video. I talk about John Osagie. I support him. It's my choice. He's my friend. I like him. I love him as a brother. May God give him a good wife. So me, I can't talk about the issue tomorrow. But today, I will not have the time. But I say me, I come beg you, make you leave my page. Say page me aye. Say page me aye. Hope now. Open you can go me. I been me do ye bebo go where. I been me do ye bebo go where. Make I come give you juju paper. Make I give you juju paper before you go leave my page for me. Na Atuare Monica. Na dey flag my video of yesterday. For what? When you Facebook. Facebook is for every human being. For both which, Inyana Wune, the living, for everyone. Both the white, the black. Even children nowadays, they need to operate Facebook. Who get am no put say you will not operate it? No. Leave my page. Leave my page. Atuare Monica, leave my page. As I tell you, put my page yesterday, I'm a bobu wajo. Why yes, I'm a bobu wajo. Isango. Ogwava, ogwa ogwava, ogwanson. Ya mu bu wajo. Why yes, I don't come to you guys. All those useless and wayward children. If you live in a good life, you can never join an evil gang, be reporting people pages. Hello, mommy. Good evening, ma. Mommy Iyobosa. How can, why? It's not easy, my sister, to build a page. You also, you all know what happened to me. 3 months ago, when I lose my two of my page. When I lose two of my page, and my page dey Facebook street now, I cannot catch it. I cannot hold it. It just dey waka for street for there. And they're happy. And right now, talk, okay, okay, ma, let me start again for fresh. They just say report this page. I kept quiet. I said, okay, it's too early for me to, you know, talk. I kept quiet. This one again, ijeme, ima mo bubu wajo, what me Jennifer, ama ijeme. Ogwa so ogwa van, o gbewa, we no ya report the page me, we no dey. Ogwa so ogwa van. We continue. We continue. Ni me abi we gwale bebo. We gwale bebo, a ni me re bebo gu we a. Nu ya kwene bo. We ya kwene bo a. And me too, I go say recruit people. He recruit ewo. No kai gumi a report all your videos. Wa we ya report eh. Yeah, I go open fake account for people back home. Funny people. He go ni ya. I go just full their accounts. I go full their account. No be Nigeria. He recruited more than 50 people. Hey, what be all this for small page like this? This shekele small page wey viewers no dey enter, wey view no still dey enter. If you have more wagume bege Monica Atuare o. Atuare ne Monica, e wo nye page o. E wo nye Facebook o. Leave people pages alone. People are complaining about you. Leave them. Make they do their own. You do your own. Now you get all the followers, all the viewers. No problem. No problem. No problem, madam. Madam buy house cash. Hey? My people, I don pass my message. So make una continue. Make una continue, no problem. Unless say me, Jennifer, if I ever did evil to you guys, maybe I go just sleep, sleep, sleep. I say, make I just comot, go dey report una page. Anything wey I go do to una, any swear wey I go swear for una, any juju wey I go carry una go, e no go reach una body. Ese kini waje. But if I never do any evil to you, or make I go dey report your page, or make I go recruit people. Ijeme, Ijeme, Oba Tiebo, Enika Ogwina. Oba Tiebo, Enika Ogwina. Wetin? Woye page ya, woye Facebook ya. Oge ra Noah, oge we Noah. Oge gbe we Noah. E mark dey close to you. E relate to you. You Osalobua. Anyway, where una fit carry una mushi enter Facebook again. Why, if you guys want to bring me back to saga, abi? You guys want to bring me back to saga? I just dey laugh. You might be. Oh, Baba. I just dey laugh. I'm just laughing. This is terrible. This is terrible. Oh, yeah, what is Sununa? This is terrible. When your Facebook, run ya, you ya, me you na. Facebook ke pay me, o ma pay me. Ima won do ne gbe ma oko. Ima won do, no salo bo ma ri me, no ma ri ya kara me. Ima do ne gbe ma oko kakaka. O da fo mo gba o he me. Do you understand? Oh, when you hear me, I no dey lack for anything by the grace of God. Igbo ya gbo wo ni do ya si go wa, ni do ya pay, we ya tie, nana me. Today, this morning, is it this morning, when me and my cousin wan comot, my tire just flat for front. I say, "Jesus." Now I call my husband, say, "Listen, my tire don flat. It's okay, just stay there." I don go buy something for my baby. My husband call person wey go carry my car. On area, where you will not bow, bow, everything. Do you think say I marry a man that push and star? One man come, this is, "Hello, good morning, David King Golara, David King Jesus." Now Jesus come kill Mary. Now Mary come go carry belle for road. Now Mary, no. No. My husband is a working businessman. Don't worry. I will show you guys. Me, when I talk say Jennifer no go school, I will tell you the kind of oyibo wey me dey control. Because say I no dey show off, dey show off, dey show off. Hey, I get this, I get this. Awa buwawa. I will leave here so I mean what? Na me like the Facebook. Na me no more like it. And me like it. No, nobody can stop me not to do it. Na wetin I just like. My husband no know Facebook. My husband no dey Facebook. E no dey Instagram. E no dey any social media. E no dey. Na the kind of man wey I marry. Omo na with Facebook. E no know wetin dey do Facebook. If you say I tell am say I have issue, you say, "Okay." E no know anything about Facebook. When me tell am say they even hack my two pages, okay, it's good then. At least you go leave the Facebook. Say, "Hello, my people. Hello, my people." Now I say, "Really?" Say, "Yes." Wa we wa. So na so. Na the kind of man wey I get. If I need something, if I need something today, I tell am, "Ni me ke ta ori emenye." Eh? Before I talk am, e don give me. E just wey ya here. I no dey use leg take dey waka. My husband bought me a car. Now this month, wan complete a year, was a brand new car. Brand new, second hand. I'm car lo. Ọmọ kí go kai cash yo talk. I see, I have the receipts. I even show am that day. Wetin dey happen now? Wetin? I talk on your matter. You carry, you go, una go dey flag my video for what? For what? Una think say me no fit flag una video? I no get friends wey be evil. But if I call one of my friends, three go answer me. If I call three, 10 go answer me because I'm good to them. Ewa so no ga we party. I am your say, or say so wa, wa so what say? Wa so wo, or say so wa. You guys, friends no come in the house. Una no see go friends house. January to December. God forbid. God forbid. I have friends. They come to my home. My mansion here. Okay, I say go to them. I have friends that we have been together for over 15 years. We are still counting friendship by the grace of God. By the grace of God, guys, please help me share this video, guys. Please help me share this video. Wala wo wo wa go share video now. Ime inu wa eh. Just dey carry my video. Just dey report for nothing. For nothing. Wetin dey happen na? Ewini, ewini, ogun ogbo ewini. Ewini, no ya marry another man. Ashawo kobo kobo. Adulterous. Hey, hey. Adulterous woman. My people, I go end this video now. Make I come back. I beg. So now I no wan come add Winnie Ojona or me I come add my beloved brother Osagie Ojona. Ebo wo Osagie no tell Ebo wo, God forbid. Yes, they can never keep friendship. I have a friend more than 15 years. You know, we are like sister. Even the way we dey rap, we dey travel, the children will come my house, they will stay for a week, they will go back. I have friends. Man, I don't have friends on Facebook. My life no dey Facebook. My life dey outside Facebook. Outside Facebook. Outside Facebook, na my life dey. I have friends that we communicate. Man, go and say maybe na my boyfriend, na my girlfriend. We go talk till 1 o'clock, 12 o'clock. Girlfriend. We are just too close, over too close. Huh? Ah, when we, only now, only now, children, and husband, you dey one play my way, one put this. Ah, God, me, I don't, that kind of life, that kind of life, God forbid, man, live that kind of life. A life in a war. Oh, see, I'm a free human being, I'm a free spirit. My life is so simple and free. I can never gossip you, no matter what you are, no matter what you get for life. May God not let me gossip and jealousy. God forbid. God forbid. God forbid. I have people wey dey follow me for here. All these my followers. I fit tell them say, make una help me go create another account. Report. I go do am, but I no like evil. I don't like evil. Evil inside me, e no dey my blood. Man, that no push me go do evil. If I like evil, na wo wo, e dig go ya in your way. E push me like evil. E push me like evil. I don't want to do evil. Something wey be say I come do. My mind go come dey judge me say, why do you do this? It's a sin. I no want do evil. I no wan do evil to you. I no wan do evil to you, madam. Please, la wo wo. La wo wo. Stop flagging my video. E time when, eh? E time, eh? I don dey announce am. So that is why I call your name on this my video. Eyere zo, ura take away ezo no. I will still call for you. Ewo ba mo nunu na ya go on. People have mouths to talk. I have my mouth to talk. I no get a big viewers like you guys. I dey do my things dey go. Say page me a hey. Hey, flag a page me ko na. Atuare, Monica, e flag a page me. Go e gang we go on. Me I say page me a hey. Me sef, I go still come for you. I go come for you. I go recruit o. Hey, ya recruit o. Hey, e ga la we, opa gbegbe we o, eh? Nu se page me a, eh, oh, my sister. La wo wo. Ikata the other day we. Uwe ria me, uwe se me, but I don't just want your friendship. Anything that connects with you, I don't want it. Simple. Simple. Ugbera gbiri, ah, today you are talking about Dion. Insulted that guy. As he said that guy do you anything. Do you know how long you have been after that guy? Do you know how long you have been calling that guy names? That is why God is still blessing him. Aka bie, aya bie, Eyoma. You born your own, I born my own. If you like say your pikin don reach 20 years, na your own you born. Na Dion go still born your own. Dion go still born your own. Simple. Obiore. So my people, now this one I can't talk about. Thank you guys for sharing. Please help me share. Please make them leave my page. I don't need any flaggy. One more flaggy, I will come after your page. One more flagging, I will recruit more than 50 people for your heads. You go make your way. You go make your way. They go open group for Nigeria. Group. And I go open group for abroad people. You go, somebody go open group for people wey dey Nigeria, and me go open group for those wey dey abroad. Asunwe. Asunwe. What's on now? Everybody have it. If let's say you dey insult Dion, I will not come after you. Na your opinion. I will come after Ashawo Kobo Kobo, Winifred, Abamunie, Owe Pastor Ashawo, adulterous woman. Eh no, Ashawo no. Okun no matter the va, na she be a woman wey dey marry two husband at the same time. At the same time, I've passed my message to you. Leave my page. Stay away from me. Me, I come back safe. Baba! Baba! I'm not going anymore. I'm not going. It's cancelled. It's cancelled. Yeah. Okay, my people, make I come back. Let me just come back now. Thanks, guys. God bless you. Silva, God bless you, Mama. Monsho, God bless you, ma.